Je borok no kubui bekabai hamjago. Nung a borok no asuk request khaina nangla. Tei nung bini bagai asuk dance rong nana nangla. Tei bobo nung bai kaham kheno tongnai. Tei jenini logini borok nono time rok riyang tongkhe. Tei nung bai kok sanani rok mana khai tongkhangke. Obono kaisa kaham lama. Je nung a borok no saisong kheno tongni ready. Tei nung bobono obahai no khaidi je bono no khaimahai je bono no time riyang tomahai tei bon nung bai kok sanani mana khai tomahai nung bobono obahai khena toni di afro sudono boni ni life ni thana musong jago ke nung bono thangna di bakha bainani bo busuk kalai haida je borok ni life ni thangi payo afro phano se a borok ni bagai BJP ni kok rok samani no mutu manai bakha payo and in a relation ni borok no relation no time riyang tongang ke nung bono te kuno tak khaidi nung bobono relation no time riyang ongdi afro sudono bo nung bai haksalang na mosong jagai tongkang ke nung bono tanarakdi nung bono thangnani redi asakle जों सावै माइनिया जों साबुनि बागै बिसिक नांगौ दे जों साबुनि बागै बिसिक नांगौ गैया नों हंके वानसगो जेनि लाइफआव बकरिनि बागैसे निनि लाइफ अबाहाय हंगे दंखनानै दे नों बनो बार बार रिक्वेस्ट खायो जे बो नों बे कक सानानि दे नों बा रिलेशनाव टाइम रुनानि अबाहाय रंनो दे हागिन हाइखेनो जे जोंनि रिलेशन न'खौ गाहाम खेतङै थांथों होनै फियाबा कायसा कक नों वानसुकदि नों बनो एक दिननि बागै बा सालजानि बागै टाइम सानगांके बो थिक नरवानो फियाबा नों थिया सागनि बागै बनो लगिदार न' अबो वानसुकदि हामजाक मानो नों कोनो दिनो फानो सानै मानग्ला je nung mana tongmani asung no manai nung a borok no manai je nini value tongmani tei kevo khorksani bagai nung nini value no pairi tardi tamni bagai hingkhe hamjak mao je nangkuk mani jinis abo belai kheno tongna nango hamjak ma to jotto no nao phiaba je abo no thia sak no tlangai thangnani belai kheno kutu je kabang ma hamya jorawo nini logi bachai tongnai obahai borok nini kok thayo te nini buskango nung bai baksa bachai tongnai borok jodino nini logi o tongoi tongkangke nung vono kuno dino fono taya kardi hamjang mao to kabang ma borok no kelogo phiaba je a kubi hamjak mano thia sak no tlang thanani obo asuk kabangma borok ni thani koroi